vamos a aprender sonidos de los animales de la granja. ¿Cómo hace la vaca? La vaca que muy bien. ¿Cómo hace el caballo? El caballo hace pe. Ole. ¿Cómo hace el patito? El patito hace cuac, cuac. Cualquiera lo sabe. ¿Cómo hace la oveja? La oveja hace me. Me encanta. ¿Cómo hace la cabra? La cabra hace be. Be. Vengan amigos. ¿Cómo hace el perrito? El perrito hace guau, guau, guauchito. ¿Cómo hace el gatito? El gatito hace miau, miau, mi miau, mi miaucito. Y así cantamos todos los sonidos. ¡Repiten conmigo! ¿Cómo hace el pavo? ¿Cómo hace la vaca? La vaca hace muy bien. ¿Cómo hace el caballo? El caballo hace te. ¿Cómo hace el patito? El patito hace cuac, cuac. Cualquiera lo sabe. ¿Cómo hace la oveja? La oveja hace me. Me encanta. ¿Cómo hace la cabra? La cabra